Assalamualaikum, kita buat bolu mini ide jualan lagi yuk. Nah, pingin tahu gimana aku buatnya? Yuk kita nonton sama-sama. Untuk bahannya, di sini aku menggunakan 2 butir telur ukuran besar, 100 gram gula pasir, 1/2 sendok teh SP, esen vanili. Kalau nggak ada, kalian bisa pakai 1 bungkus vanili bubuk. Ini kita mixer. Nah, ini udah, kemudian kita matikan mixernya. Selanjutnya di sini aku tambahin 1/4 baking powder. Tidak lupa aku tambahin tepung terigu sebanyak 125 gram, tapi kita masukkan secara bertahap ya teman. Kita mixer dengan kecepatan paling rendah. Nah, setelah tercampur rata, kita matikan mixernya, lalu kita masukkan sisa terigu di awal tadi ya. Nah, ini kita ayak, pastikan nggak ada gerindiran tepung jatuh ke adonan. Tadi kelupaan aku tambahin juga 1/4 sendok teh garam. Nah, ini kita mixer dengan kecepatan paling rendah. Selanjutnya aku tambahin 50 ml susu cair, kita masukkan secara bertahap. Kemudian aku menggunakan spatula untuk mengambil adonan yang ada di pinggir mangkuk biar lari ke tengah dan kena mixer hingga semua adonan tercampur rata. Nah, kira-kira seperti ini ya. Terakhir kita tambahkan 75 gram margarin yang sudah kita lelehkan. Ini kita masukkan semuanya, lalu ini kita mixer lagi hingga semuanya tercampur rata. Nah, untuk memastikan nggak ada endapan margarin di bawah adonan, di sini aku menggunakan spatula. Nah, ini udah, kemudian siap kita tuang ke dalam cetakan. Nah, untuk mempermudah aku menuangnya ke dalam cetakan, di sini aku masukkan ke dalam plastik wrap atau plastik segitiga, lalu ini kita tuang. Jangan terlalu penuh, sisakan sekitaran 1/4 dari atas ya, karena adonannya ini akan mengembang lagi. Nah, ini kita lakukan sampai semua cup habis terisi. Dan setelah semuanya terisi, kita kasih sukade sebagai hiasan. Kalau nggak suka sukade, kalian bisa ganti ya teman. Tapi kali ini aku buat bolu mini sukade, jadi wajib menggunakan sukade. Nah, ini kita hentak-hentakan dulu, kemudian ini kita oven. Dan setelah kita oven, hasilnya seperti ini. Cantik banget dan wangi banget. Nah, ini kita dinginkan dulu di cooling rack. Lalu kalian bisa panggang lagi sisa adonan yang tersisa. Nah, satu adonan ini menghasilkan lumayan banyak ya, ada sekitaran 32 bolu sukade mini. Nah, ini cocok banget untuk kalian jadikan ide jualan. Nah, kalau kalian ingin jual online, kalian bisa tata di dalam dus, lalu kalian bisa alasi bagian bawahnya biar tampilannya lebih menarik. Dan tentunya harganya bisa lebih up ya daripada kalian titip di warung-warung. Gimana cara buatnya? Mudah dan simpel kan? Nah, di sini aku akan memperlihatkan tekstur dari bolu sukade mini yang kita buat. Ini asli wangi banget. Nah, bagian dalamnya seperti ini ya. Kita belah dulu. Nah, ini asli lembut banget, wajib untuk kalian coba di rumah karena cara buatnya mudah dan simple dan rasanya enak banget. Nah, jika kalian suka dengan resepnya, boleh dong di-like dan di-share yang banyak ke sosial media kalian. Dan yang baru menemukan channel ini, jangan lupa subscribe channel ini ya. Bunyikan loncengnya. Bagi teman-teman yang sudah subscribe, aku ucapin terima kasih. Sampai ketemu di resep-resep selanjutnya. Assalamualaikum.